Kalau kita lihat mulai dahulu lah inti ibadah itu beratan niat juga. Dan niat ini yang menentukan hasil kah kadakah. Jadi jangan dipandang biasa masalah niat. Niat ini termasuk perkara inti pokok di dalam ibadah. Wa akhlisin niyata qabla al-awwali wa ati biha maqrunatan bil awwali. Zubatdah. Niat karena Allah, ridhonya Allah, mengambil berkahnya Rasulullah. Sebelum menggawi sesuatu baik ibadah atau apa aja harus dua itu sandarannya tadi, karena Allah, berkatnya Rasulullah, tujuannya kepada Allah, menggawinya itu sesuai arahan petunjuk Rasulullah. Iya tuh tatujuk lillah. Kalau kita lihatlah sejarah bahari Nabi pernah berkisah, ada jasidin beberapa orang yang terkurung di dalam gua kadawa keluar. Nah, masuk istirahat dalam gua, ternyata tertutup gua tadi oleh batu non besar. Lalu kadawa keluar. Walhasil bertiga ini memang orang-orang soleh pilihan. Nah itu Nabi mengisahkan ya Allah. Nah nanti kejadian zaman bahari jasidin dan Bukhari Muslim ada kisah. Lalu di antara bertiga ini tadi berdoa lawan Allah, bawasilah lewat amal kebaikannya. Ya Allah, jenang saikung ulun ada beisi kuitan Tuhan. Dan mereka itu tadahulu ulun makani sebelum ulun, bini ulun, anak-anak ulun. Walau anak-anak ulun ini menangis kelaparan, tapi karena abah ulun belum makan, ulun tahani dahulu. Rela ulun kalahkan buah hati ulun demi kuitan ulun. Masya Allah. Nah berarti niat yang demikian itu jadinya andai bujur ulun lawan kuitan ulun karena biar tolong geserkan batu yang ada menutup pintu muara gua ini sehingga kami kawa bebas keluar. Akhirnya bergeser sedikit tapi masih tetap kada kawa. Nang kita syahid dari kisah ini, nya 3 orang kalau itu kisahnya. Nang kita syahid wah hasil apa? Niat mereka itu bujur karena Allah dan itu menentukan hasil di kemudian. Nah, makanya niat ini dari awal kita tanamkan. Anak-anak kita tuh gitu, jika kita suruh lah, kita perhatikan waktu inya tulak belajar menuntut ilmu, kita lajari sebagai kuitan ini nak bujurakan niatnya lah karena Allah. Nah, orang-orang tahrim dahulu tuh kayak itu, melajari niat ini seperti melajari surat Al-Fatihah. Uyuh melajari surat Fatihah lan anak uyuh mulainya belum bisa berpandir baca tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah iringin millah. Ar-Rahman Ayyahman. Ar-Rahim Ayyahim. Belum sampai. Jangan nang Tuhan ya kamahulu akan luput. Bismillahirrahmanirrahim. Luput terus saya kenakan. Inya ingin di situ menerima ilmu kada kalau dikakarasi pian lah. Bah kada sabar. Berat melajari Fatihah tadi. Nah itu juga orang-orang tahrim Hadramaut, orang-orang soleh dahulu ya kan melajari anak-anaknya khususnya masalah niat seperti melajari tajwid dalam Fatihah. Masya Allah. Coba aja niatnya karena Allah menuntut ilmu tadi, lalu alimnya tuh pasti ikhlas ya. Nah
Nah ini kita bujurakan napa hajat di samping ada ilmunya niat pulang. Bahkan ya kalau di dalam hadis arba'in dikisahkan ada Nabi memadahkan man hamma bihasanatin, siapa bercita-cita dengan satu kebaikan, yang artinya hendak memperbuat yang baik, andai kada diperbuatnya yang baik tadi tetap ditulis Allah satu kebaikan pahala. Kalau digawinya cita-cita yang baik tadi digawi juga, itu ditulis Allah 10 kebaikan dan pahala. Seterusnya selebihnya terserah Allah. Nah, sebaliknya jar Nabi waman hamma bisayyi'atin, orang ini bercita-cita manggawi nang kada baik, bercita-cita ada keinginan dorongan kuat di hati hendak manggawi nang kada baik, tapi kada diperbuatnya keinginan tadi, belum ditulis dosa. Tapi kalau nang baik ditulis satu pahala. Nang kada baik tadi dikerjakannya juga satu aja ditulis. Masya Allah. Nah itulah penting, salah satunya pentingnya menggawi dalam hati. Ini amal hati ya Allah, niat gawian hati. Dan kada ada yang tahu, makanya ada guru-guru dahulu tuh akan membuka pengajian sidin, ayo kita berniat di sidin barataan karena Allah. Perbaharui niat di sidin. Besar kadanya amal tadi di sisi Allah, banilai atau nya ada orang tuh dapat nilai tapi derajat kada dapat. Nah ini nilainya dapat, derajatnya dapat dengan niat, walau amalnya sedikit, babayaannya sajempelet aja. Sedikit benar niatnya hendak nang baik dah. Ayo misal dah apa tatamu paku di tengah jalan, ambillah ya. Kan sunnah dah bila tatamu nang mengganggu, termasuk duri gak paku kan mengganggu jalanan umum, kita ambil kita buang. Nah niatnya ini bakhadam lawan muslimin muslimat ya kan, supaya orang kada terganggu. Niatnya itu tadi misal. Nah niat yang sedikit tadi nilainya dapat, derajatnya dapat. Nah rubba amalin shaghir, berapa banyak amal ibadahnya halus tapi dengan niat nang baik banyak, karena Allah ulang niatnya tadi itu nang maulah ganal amalnya di sisi Allah. Wa rubba amalin kabir wa katsir, berapa banyak amalnya ibadahnya ganal kemudian banyak tapi niatnya luput, kada karena Allah, tetap hakikatnya halus juga di sisi Allah. Malah munnya menyimpang niatnya iya kah, menyimpang kada lurus, itu menjadi akan tertolak secara hakikat. Nah, makanya Imam Ghazali menyebutkan niat itu rukun ya kalau dalam ibadah. Nah, ini penting banget. Jadi kalau sembarangan, itulah kelebihannya orang-orang soleh dahulu, pintangan niat mereka menang. Syekh Saman Madani 24 jam siang malam zikrullah ya. Kawalah kita, mampulah siang malam zikrullah ya. Kita awam jabak 24 jam di manakib itu ya kalau siang dan malam selalu sidin di dalam zikrullah. Oh rahasianya di dalam zikrullah itu apa? Niatnya dasar berataan babulik kepada Allah. Walau sidin istirahat guring misalnya, tapi karena Allah guringnya tadi menunaikan hak mata supaya ada istirahat segala macam. So kalau kada kita guring ya kah kinerja organ.
organ kita ini uyuh, lesu kayaknya. Bawaannya tuh mun ada pipikat jamu kasih dikit tuh. Namanya kadada jamu menjamu dasar letih, uyuh. Bujur tuh pada guring sama laman aja tuh. Kita nih jatahnya siang malam pada guring paling lawas madahakan 2 hari. 2 hari 2 malam itu nak ulun mencoba pernah 2 hari 2 malam kada berguringan. Hari anak ketiga mencoba kada tahan juga sekalian. Tahu pian. Makanya tadi niat itulah orang-orang soleh ada kawan kita. Makanya lah orang soleh itu kada cukup kita menilai lawan akal pikiran kita, madahakan hati-hati. Apa nampian pandang lewat mata itu sakunang sabujurnya belum tentu. Madahakan aja. Lain kelasnya. Ya Allah, ini supaya kita beradab, berakhlak, bertata krama, menjaga hati, bergaul, berguru lawan orang soleh. Kadinya sama bang, guru kuntau, lawan guru mengaji, kadinya sama biblah, lain juga. Ujar Sayyidina Ali, aku budak orang nama lajari, aku sahuruf. Ini berapa huruf sudah dilanjarakan, apalagi masalah hukum, apalagi masalah ibadah, apalagi sampai masalah kada hanya itu tauhidnya dipadahkan, tasawufnya dipadahkan. Masya Allah. Guru kada minta puji, guru kada minta hormati, tapi kita wajib ya kah beradab. Banyak nambah guru, sedikit nang beradab. Banyak nang belajar, tapi sedikit nang jadi. Makanya kada salah disebutkan dalam manakib orang soleh itu sedikit nang dapat barakatnya wali. Walau inya bakhadam bapara 100 tahun sapa bantalan sarumah tapi kada beadab, hatinya kada menjaga, kada dapat. Oleh sebab itu ulun padahakan salah satu iakah cara supaya kita bujur baguru, ingatakan sebuting ini jangan menilai guru, menilai ulama, menilai orang soleh lewat akal kita semata. Kalau kita lewat akal semata itu nang banyak luput. Apalagi hanya sebatas di mata, kada tahu maksud. Nah, nang sebenar-benarnya ya kan? Ya Allah, rugi kita. Apalagi zahir semata nang dilihat, kada tahu hakikat sabujurannya, makin nyata salah lah. Ada kalau kisah dah. Sidin ini hari-hari masuk ke dalam diskotik. Tahu kan diskotik? Orang nang mandis lawan mengotik, mengetek. Anggeleng-geleng itu dah dogem ngambil apa campur baur di situ sudah. Ini masuk sidin hari-hari ke situ, pas meninggal kada ada orang namanya apa yo maharaguinya. Datang ulama lain maharagui memandi sampai mengapani menyembahyangkan hingga dikuburkan. Takajud orang kampung barataan. Kami melihat sidin dia hari-hari masuk ke dalam tempat-tempat hiburan, bakumpul lawan binian-binian. Dia sidin melihatkah sidin manggawi nang itu. Takuni bini sidin bujur abahnya kayak itu gawian dahulu, tapi setiap menukar minum minuman keras bawa boleh ke rumah ditumpahkan dalam WC kada meminum. Ujar sidin, aku menolongi umatnya Rasulullah supaya jangan bermaksiat. Tukari buat dikambulikan. Nah tahulah kita. Apalagi hanya bila orang syariat ingin di syariat aja melihat madahkan aja. Itu banyak salah tuh aja. Baguru kada sikung dua aku nih jangan maginya sombong-sombong lan guru maginya jangan hati balar. Kita tuh baguru kada adab lah ya nang iyanya. Pandirnya jauh baguru beadabnya tuh nang sedikit.
Kadang ngaku-ngaku habu guru juga. Ini nang selajur lawan kekambangannya, lawan dudustanya, iyalah. Nah, aku juga guru bahari ini. Nang kada suah tahu, iya juga matan berdusta bara. Mudahan kita dipeliharakan Allah, hati kita lawan guru kita. Nah itu. Jadi sekali lagi ulun buli kilah kada cukup ingin di mata, ingin di telinga, ingin mada dengar aja. Mengkada tahu.